آمنا وفي شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من الكبائر شتم الرجل والديه. قالوا: يا رسول الله، وهل يشتم الرجل والديه؟ قال: نعم، يسب أبا الرجل فيسب أباه، ويسب أمه فيسب أمه. متفق عليه. Hadis riwayat Abdullah ibni Amr bin As menjelaskan bahwasanya ada menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang laki-laki memaki umanya sendiri, memaki abahnya sendiri, menyumpahi orang tuanya. Itu kalau kisahnya, sampai anak menyumpahi lawan abah umanya. Kita gin batakun kalo mun kita kada tahu nih kisahnya, mesti kita batakun, kawalah sampai hati lah nang anak menyumpahi kuitannya. Sahabat bahari kaitu jua. Sahabat batakun jua, adalah Rasulullah kajadian nang kaitu, mama, abah nang sudah malahirakan, menyebabkan kita lahir ke dunia nih, lalu disumpahinya, mamanya disumpahinya, dimakinya. Sahabat batakun jua. Dan nang ngaran kita lawan kuitan, berkata-kata nang kasar, berkata-kata nang karas pada kuitan, itu gin haram sudah hukumnya. Apalagi sampai menyumpahi kuitan. Jadi jar sahabat, adalah? Jar Rasulullah, ada, ada. Kisah hadisnya nih. Nah, akan kita baca. Wa anhu, dan diriwayatkan daripadanya, daripada Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, pernah bersabda. Jadi kalimat-kalimat ini pernah keluar dari muntung Rasulullah nang mulia. Hadis. Ujar Nabi, "Minal kabairi," tamasuk daripada dosa ganal. Minal kabairi, ini apa ngitu ngarannya tuh? Khobar muqaddam jumlahnya, ya Allah, syibhul jumlah. Termasuk daripada dosa-dosa besar. Arti dosa besar itu kada kawa lamun hanya baistighfar, mun kada bataubat ngini. Dosa besar memerlukan taubatan, memerlukan bataubat. Minal kabairi, termasuk dosa besar, syatmur rajuli walidaihi, menyumpahi, mencela, memaki, sama tuh, seorang laki-laki akan dua ibu bapanya. Itu seorang laki-laki, binian masuk aja. Itu kalimatnya laki-laki, binian sama ai, kurang lebih aja. Nya apabila disebut laki-laki, termasuk tuh binian di dalamnya. Karena bebinian itu asalnya dari lelakian. Menyumpahi seorang laki-laki akan dua ibu bapanya, termasuk dosa nang ganal banar. Lamun kada bataubat ngini, kada diampuni, tabawa ka mati, naudzubillah min dzalik. Kada sampat bataubat. Qalu ya Rasulullah. Lalu sahabat mandangar nang asa janggal rasanya. Mungkinkah anak manyumpahi abah umanya? Sahabat gin asa kada percaya. Qalu, maka mereka itu bertanya lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa hal yasytimur rajulu walidaihi?" Adalah bahasa kita nih. Adakah manyumpahi seorang laki-laki, seorang perempuan sama aja, walidaihi, akan dua ibu bapanya? Bisalah terjadi semacam itu, seorang laki-laki, seorang perempuan manyumpahi, memaki, apalagi memamai lawan abah umanya. Abah lawan mama dimamainya, abah lawan mama digaragataknya, dicelenginya pulang. Taduduk sidin, kasihan sidin sudah tuha, gatar sudah, dicelengi pulang oleh si anak, taduduk, ya timbul stroke gitu. Kuitan kasihan, mana mikirakan anak nang kaitu. Qala, Nabi bersabda, qala, ujar Nabi, qala, qala Nabi, na'am, ya, ada sahabat ai. Wahai sahabat sekalian, ada kejadian seperti itu. Nabi menjelaskan, yasubbu abar rajuli, yasubbu, manyumpahi ia, ia siapa? Ia rajul. Seorang laki-laki manyumpahi abar rajuli, akan abah seorang laki-laki. Si Pulan manyumpahi, mamaki lawan abah seorang si Pulan. Imbah itu pulang mendangar anaknya. Fayasubbu abahu, dibalasnya, disumpahinya pulang abahnya, abahnya si rajul tadi. Babalasan nih, babalasan. Itu berarti sama ai lawan menyumpahi abah ngarannya. Bagara-gara kita menyumpahi abah urang, lalu urang tu menyumpahi abah kita, itu sama ngarannya kita menyumpahi abah kita jua. Ganal banar dosanya tu, minal kabair, termasuk dosa ganal ngitu. Artinya baampih ai bagawi nang kaitu nah. Sama-sama baurahan biasa nih. Nang saikung ujar nang saikung, "Oi anak alang," ya. Dibalasnya, ujar nang saikungnya, "Ikam anak tambunau." Jadi kalo nih sama sumbahan ngarannya, sama mamadahakan anak, sama ngaran abah, mamadahakan abah kita tambunau. Hiih, kalo tambunau. Tambunau tu alang, alang ganal. Jadi kada boleh, kada boleh kita menyumpahi atau memaki abah seseorang, karena dibalasnya, lamun dibalasnya ya sama kita menyumpahi abah kita sendiri. Wa yasubbu ummahu, dan menyumpahi ia, dan memaki ia, sama tuh, akan ibunya, ibu seseorang, lalu dibalasnya. Kan mun abah kita disumpahi urang, mau kada mau membalas kaya lah. Jangankan disumpahi urang, disambati urang gin, kadangaran anaknya, sarik anaknya kena, mau kada mau dibalasnya, lalu babalasan. Fayasubbu ummahu, maka manyumpahi ia akan umanya. Itu berarti sama lawan manyambati mama jua ngarannya. Karena kita nang mulai. Kenapa jadi nyambati abah urang? Disambati jua abah kita misalnya. Kada salah inya, salah sorang napa jadi mulai. Itu berarti sama dengannya kita menyumpahi abah kita sendiri, kita menyambati abah kita sendiri. Termasuk dosa ganal. Wajib bertobat, minta ampun lawan abah lawan mama tu. Karena gara-gara kita, sidin disumpahi urang. Wajib bertobat gitu. Bisa aja terjadi nang kaya ini lah, lantaran baurahan kena, bagayaan, lalu jadi gayanya, lalu timbul baurahan sampai ka mama abahnya, sampai ka datunya, baurahan. Muttafaqun alaih. Jadi Rasulullah itu menerangkan ada kawa aja gitu nah, anak manyumpahi lawan kuitannya. Termasuk dosa ganal ini. Wa fi riwayatin, dan pada satu riwayat, inna min akbaril kabairi, sesungguhnya, kalau nang di atas tadi kada buat taukid inna lah, ini buat inna, ini kuat banar taukidnya. Inna min akbaril kabairi, sesungguhnya, sebujurannya, nya bujuran tu, min akbaril kabairi, termasuk daripada dosa-dosa ganal, ayyal'anar rajulu walidaihi, bahwa mengutuk oleh seorang laki-laki akan dua ibu bapanya. Ini anunya nih, riwayatnya sama, rawinya sama. Cuma ada di segi matannya ada perbedaan, ada sedikit lainannya. Itu ada di usul hadis ngarannya, hadis apa itu ngarannya? Redaksinya belain. Tapi sanadnya, riwayatnya sama aja. Ada di atas ayyasubba kalo, ada ini ayyal'ana, belain redaksinya kan lain. Termasuk dosa ganal bahwa melaknat seorang laki-laki akan dua ibu bapanya, mengutuk anak, mengutuk abahnya, anak mengutuk umanya, cucu mengutuk kainya, mengutuk nininya, sama tuh. Qila ya Rasulullah, dikatakan orang, wahai Rasulullah, kaifa yal'anur rajulu walidaihi, bagaimana mungkin atau kawa ajakah, bahasa kita nih, yal'anur rajulu, mengutuk seorang laki-laki akan dua ibu bapanya. Sampai ajakah hati, sampai hati ajakah anak mengutuk uma lawan abahnya? Padahal inya sudah tahu uma abahnya itu penyebab keberadaannya di dunia. Nang wajib kita syukuri, adanya mama, adanya abah itu wajib kita syukuri. Kayapa menyukurinya? Berbuat bakti lawan mama, lawan abah. Itu berbuat bakti menyukuri. Karena semuanya nikmat-nikmat itu wajib kita syukuri. Termasuk nikmat iman, bahkan iman nang paganalnya, kalau Islam nang paganalnya wajib jua kita syukuri. Kayapa cara menyukuri iman, jar? Menyukuri iman itu kita gawi nang disuruh Allah, lalu kita jauhi nang dilarang Allah, itu menyukuri iman ngarannya. Karena lamun nikmat itu kita syukuri, cagar bertambah lah. Termasuk iman nih. Iman lamun kita syukuri, bertambah iman kita, insya Allah, mudahan. Mun kita syukuri. Tapi lamun iman kada kita syukuri, cagar hilang iman. Nauzubillah min dzalik. Karena iman itu bisa dicabut, bisa. Iman kada disyukuri, bisa dicabut. Nauzubillah min dzalik. Ya Allah, kita beriman ini nikmat nang luar biasa sudah. Wajib kita syukuri. Wajib kita pupuk pulang iman. Sama tadi keberadaan uma lawan abah itu wajib kita syukuri. Wajib. Jangan sekali-kali membangkang lawan perintah mama abah. Ujar abah kaini, inya kaitu kena ta. Atau kada sing padahan lawan mama abah, kada sing padahan. Kemana bapak-bapak aja lah, kada sing padahan. Itu termasuk lamun mama abahnya sakit hati, lamun mama abahnya duka cita lantaran gawian inya tadi kada sing padahan. Itu dosa ganal jua tuh. Mun kada minta ampun, minta maaf lawan kuitan dulu. Terus-terusan inya berdosa. Mantang-mantang biar kita nukar ngapa kah misalnya, kada bapadah lawan mama abah. Artinya nukar-nukar nang ganal nih nilainya, kada bapadah lawan abah, lawan mama, termasuk dosa sudah tuh. Apalagi misalnya kawin kada sing padahan lawan abah mama. Timbul membawa cucu aja ke rumah. Kada berkat, ya lo. Mamanya abahnya kada tahu. Ya, apa nyawa kawin di rumahnya. Timbul bawakan cucu aja ke rumah. Minta haraguakan pulang misalnya, uma terlalu banar. Mama abah sudah uyah maharagu kita, cucu pulang dijulungi. Sadang kita kada perhatian lalu jadi anaknya lah. Padah sudah kada, ada anaknya dijulungi mama abah minta haraguakan. wajib menyukuri keberadaan mama abah. Artinya jangan lalu kita menyakiti hati mama abah gara-gara gawian kita, manangis sidin kasihan. Banyu mata sidin panas, mikirakan anak nih, kada kawa dipandiri kaitu nah, panas banyu mata sidin. Satitik banyu mata sidin keluar nang panas itu, ganal banar dosanya ni lawan anak tadi. Boleh haja kita handak manangisakan mama abah, boleh. Cuma tangisan mama abah itu dingin banyu mata sidin. Karena disuruh gara-gara kita perbuatan nang baik nih, misalnya berhasil napa kah misalnya, lalu mama abah bangga lawan kita, tatangis-tangis sidin nah lawan kita nih, cuma tangisan bangga lawan anak, lalu banyu mata sidin dingin tuh. Nah, itu bagus kita. Itu ganal jua pahalanya pulang. Manangisakan mama lawan abah, cuma banyu mata sidin dingin, artinya bahagia sidin melihat anaknya berhasil sampai tatangis-tangis. Sapala jar sidin manyakulahakan sampai jadi insinyur misalnya. Sampai jadi profesor, doktor, sapala. Jual-jual tanah sidin, ya Allah. Tapi bangga sidin ketika menyaksikan anak wisuda misalnya nih. Lalu sidin sampai tatangis-tangis sidin maingat nang ulih uyuh banar sudah manyakulahakan. Bangga sidin bisi anak kaitu nah. Ketika kita rasai atau kita japai banyu mata abah, banyu mata mama dingin, itu ganal banar pahalanya tuh. Jadi cari sakira mama manangis, sakira abah manangis, cuma tangisnya tangisan bangga lawan kita. Jangan dicari mama manangis jua, abah manangis jua, kenapa? Anak tatangkap. Kenapa inya tatangkap? Manjual obat, kasihan. Nangis mama abahnya gara-gara anak bajual obat misalnya. Atau gara-gara anak kada kawa ditagur lagi, awak hibak lawan tato misalnya. Kada kawa nagur lagi abahnya umanya sampai manangis sidin kasihan. Banyu mata sidin panas tuh. Panas. Dosa ganal mun kada minta maaf lawan abah mama kita. Kaifa yal'anur rajulu walidaihi, bagaimana mungkin melaknat seorang laki-laki akan dua ibu bapanya? Qala, maka ujar Rasulullah, yasubbu abar rajuli, menyumpahi ia akan abah seseorang. Manyumpahi abah urang atau mamandir abah urang. Fayasubbu abahu, maka manyumpahi ia akan abahnya. Jadi urang tu dangar abahnya disumpahi urang, dibalasnya. Dibalasnya disumpahi urang jua abah kita. Itu sama dengannya kita menyumpahi abah kita seorang. Wa yasubbu ummahu, dan manyumpahi ia akan ibunya. Fayasubbu ummahu, maka manyumpahi ia akan umanya, babalasannya. Tapi gara-gara kita tadi badahulu manyumpahi uma urang, lalu dibalas urang. Itu sama dengannya kita, sama dengan kita manyumpahi uma kita jua. Inggan bapandir nang tinggi lawan kuitan, dia sudah badosa ganal, haram kalo hukumnya. Apalagi sampai manyumpahi lawan mama, manyumpahi lawan abah. Kada jar, kada pernah nyumpahi abah, cuma kanapa? Abah urang disumpahi, lalu dibalas urang. Lalu sama dengannya, ngarannya kita manyumpahi abah kita jua, uma kita jua. Hukumnya dosa ganal. Arti dosa ganal itu kada diterima taubatnya lamun kada bataubat, bataubat dulu, batubat. Wa an Abi Muhammadin Jubair bin Mut'im, dan diriwayatkan daripada abahnya Muhammad, kunyah sidin ai. Abah Muhammad, ngaran sidin Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ujar Nabi, la yadkhulul jannata qati'un. La yadkhulu fi'il mudhari. Kalau kada bakalan masuk surga. Salawasan kadada harapan masuk surga, ujar Nabi, qati'un, orang nang memutuskan. Maksudnya memutuskan tali silaturahim. Hubungan kekeluargaan diputusakannya, kenapa? Lantaran babagi warisan. Lalu ada nang basasangkalan. Mambagi warisannya kada dengan hukum faraid, bagi rata aja. Imbah sudah selesai, ada nang sangkal kena cuma kadua ni. Kenapa cuma kadua ni? Tatuha pang sidin nang panuhanya, dangsanak tuha misalnya. Tapi sudah sampai ke rumah, sarik. Kada hakun lagi unda bajalan ke rumahnya jar. Haram unda manjajak tanah banyunya. Nang kasarikan nang dangsanak nih, nah, baginya, bagi rata misalnya. Lalu memutuskan tali silaturahim jadinya ngitu. Kada bataguran lagi. Gara-gara warisan, kada bataguran lagi. Dangsanak pada dangsanak memutuskan tali silaturahim. Itu biasanya urang badangsanak, biasanya gara-gara warisan biasanya. Warisannya nang salah mambagiakan, mambagiakan dengan hukum akal, bagi rata aja kita jar, binian lakian sama aja. Ada nang baucap ngitu lo, bagi rata lebih baik ujar daripada membagi dengan faraid. Lamun inya maanggap hukum faraid itu lamah daripada hukum akal inya, maka hukumnya murtad, hukumnya itu. Menganggap hukum Allah Ta'ala di bawah pada hukum inya. Kalau hukum bagi rata tu adil ujar, ujarnya. Ujarnya. Padahal hukum Allah itu pakai dulu, jangan langsung bagi rata aja. Jangan. Hukum Allah nang dipakai, hukum faraid. Bagi rata kada mau. Kena timbul basasangkalan, ya nang timbul bakalahian nih. Inya handak malawan kadua ni kana kakanya. Kena tatuha nang bagi, nang paling tuha nang bagiakan. Bagi rata aja kena tu. Binian kaitu jua, lakian jua sama bagiannya. Kada mamakai hukum faraid, timbul bakalahian kena. Basasangkalan, lalu kada basapaan lagi. Itu ngarannya mamutus tali silaturahim antara badua badangsanak. La yadkhulul jannah, kada bakalan masuk surga ngitu. Karena yadkhulu kalimatnya, kada bakalan masuk surga orang nang memutuskan tali silaturahim. Apalagi antara lawan mama lawan abah kada basapaan, naudzubillah min dzalik. Antara abah lawan mama, abah lawan apa? Abah lawan anak, uma lawan anak, kada basapaan, uma ai. Naudzubillah min dzalik itu. Qala Sufyanu, berkata Sufyan, bismillah, dalian sarif lai Sufyanu. Fi riwayatihi, pada riwayat Sufyan, yakni menghendaki ia, yakni menghendaki ia, fi'il mudhari lah, qati'a rahimin. Nang maksud qati'un itu, orang nang memutuskan itu, ujar Sufyan, adalah qati'u rahimin, qati'a rahimin, orang yang memutuskan tali persaudaraan. Sama tu kita sama-sama Islam kita bersaudara. Kalau badangsanak, sama-sama Islam badangsanak, jangan gara-gara satu masalah kita kada basapaan. Jangan tuh. Ada orang badangsanak kada boleh kalau kada barawaan. Kan haram seorang muslim dengan muslim nang lain sampai 3 hari kada barawaan. Barang aja. Kita nang jangan, kita mulai nang marawa, misalnya terjadi kaya itu nah. Rawa badulu inya. Munnya kada tahu-tahu, kada salah kita lagi. Kita sudah handak berbuat baik. Kada nang badangsanak aja pang. Nah, orang muslimnya badangsanak jua ngarannya. Muttafaqun alaih. Wan Abi Isa, dan diriwayatkan daripada abahnya Isa, kunyah lah, Al-Mughirah, ngaran si Mughirah bin Syu'bah, Al-Mughirah ibni Syu'bah. radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar sidin, qala, bersabda Nabi, innallaha ta'ala harrama alaikum uquqal ummahati. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharamkan atas kamu, umat-umat Rasulullah, uquqal ummahati, durhaka lawan ibu. Lawan abah sama ai. Kada boleh durhaka lawan mama lawan abah. Karena Allah maharamakan. Wa man'an, tamasuk nang diharamkan Allah, wa man'an, menolak kewajiban. Hukum sudah diwajibakan Allah lawan kita. Kita kada maasisi, kita kada melaksanakan hukum wajib itu. Menolak kewajiban. Lamun menolaknya sampai ke hati, itu bisa murtad hukumnya. Sembahyang, kenapa jar kada sembahyang? Napa jar sembahyang kada wajib jua? Artinya menolak kewajiban. Lamun sampai ke hati, mengatakan sembahyang itu kada wajib, murtad jadinya. Lamun urang murtad itu, munnya mati, jangan disembahyangi, jangan dimandiakan kalo, jangan dimandii, jangan disembahyangakan, jangan dikuburakan di pakuburan urang muslim. Jauhakan aja, pisahakan. Kada ngalih buat dalam karung gitu. Itu gantung di pohon kayu, ranai. Murtad jua. Kenapa jadi murtad? Mahalalakan nang sudah diwajibakan oleh Allah. Nang nyata-nyata haram ni lah. Nang haram nyata-nyata haram dihalalakannya. Nang nyata-nyata wajib dipadahakannya kada wajib. Makanya jar aku kada sing sambahyangan. Kada sing puasaan. Pulang puasa baroko ja inya. Nah, itu takuni urang, kanapa jar kada puasa? Kada wajib jua puasa Ramadan jar, bapa ngalih-ngalih. Murtad am kasian. Itu man'an, menolak satu kewajiban. Man'an, menolak satu kewajiban dari Allah. Artinya maingkari kewajibannya. Wa hati, hati ini meminta sesuatu nang bukan haknya. Meminta sesuatu nang bukan haknya, kada hak inya. Hak fakir miskin dipintanya jua. Inya sugih haja. Itu hak urang, hak fakir miskin jangan dipinta-pinta lamun kita sugih haja. Baras pembagian spesial untuk fakir miskin, nang sugih ja handak minta-minta, itu hak urang, hak fakir miskin itu. Tamasuk nang diharamakan jua kita. Tamasuk nang diharamkan jua meminta hak, meminta nang bukan haknya. Hak fakir miskin pang. Nah, hati-hati tuh, urang babagi baras, takuni ai dulu, ini barasan siapa? Barang aja jar siapa, nang kana nya. Kada apa ngitu. Ada ini hak raskin, hak fakir, beras untuk urang miskin, urang raskin. Amun urang tu sugih, kada berhak inya. Kecuali makamnya makam susah. Ngapa makam susah mun baisi mobil berapa buah? Hakun ja nerima raskin, menerima ras. Itu termasuk gawian nang diharamkan oleh Allah ngitu. Nah, kada haknya. Wa wa'dal banati, termasuk nang diharamkan Allah jua wa'dal banat, membunuh anak hidup-hidup. Anak di dalam parut, dalam rahim hidup kalo, hidup dibunuhnya, kenapa? Supan, kadada abahnya. Timbang-timbang kadada abahnya kena jar, kada kawa jua kena maongkosi, digugurakan. Kada sudah hidup, digugurakannya. Diuntalnya obat nang sakira taguguran. Membunuh anak hidup-hidup ngarannya itu. Banyak kalu bakajadian sudah wahini. Lantaran supan. Tamasuk dosa ganal jua nang diharamkan oleh Allah. Wa kariha lakum qila wa qal. Dan membenci Allah lakum bagi kamu, qila wa qal. Qila wa qal itu bahasa kinayah. Artinya, qila wa qal itu banyak bapander, banyak bicara, bahkan banyak bakisah. Nang inya kada tahu kisahnya, pa iyanya mangisahakan. Nah, ya qila wa qil inya nih. Hiih. Kada tahu kisahnya, pa iyanya ngisahakan. Qila wa qil. Maka lamun kaya itu biasanya tabanyak dustanya pada bujurnya, ya Allah. Hiih. Urang nang manyaksiakannya kada pati bapandirnya. Sidin nang kada tahu apa-apa, malihat gin kada, pa iyanya bapandir. Pa iyanya mangisahakan, qila wa qil kan ya tu. Maka biasa, bisa banar mambumbui kalian ni. Ini tambah reko, tambah vaksin, jadi bapanjang kisahnya. Qila wa qil ta. Ditakuni urang, "Pian hadir lah, malihat lah kisahnya?" "Kada," ujar, ujar anu jua aja. Nah, ya sudah. Urang wani bapandir nang mangisahakan tu kalu manyaksiakan mata kepala, ya kalo. Itu gin seadanya aja sidin bapandir. Sidin nyaksiakan kada. Waktu kejadian hadir kada. Mangisahakan pa iyanya ngisahakan. Qila wa qil, qila wa qal. Qila wa qal. Allah Ta'ala membenci urang nang qila wa qal. Wa kasrata su'ali, tamasuk nang dibenci Allah Ta'ala jua nih, nang diharamakan jua. Banyak batakun. Nang sudah tahu jua batakun ya pulang. Sudah jelasnya hukumnya ditakunakan pulang. Artinya kalau pina ada keringanannya nih, itu tujuannya. Nang sudah nyata-nyata sumbahyang lima waktu wajib, ditakuni jua wajib lah jar. Tahu aja sudah batakun pulang. Banyak batakun. Lawan urang-urang bahari kala banyak dibinasakan oleh Allah, dingalihakan oleh Allah karena banyak batakun, maksudnya. Banyak pertanyaan, banyak pertakunan. Batakun boleh lamun kita kada tahu. Kita sudah tahu aja, kada usah batakun lagi. Tapi ada jua nang batakun aja, nang mauji sidin ujar. Nang lain aja tujuan kita. Bani Israel, yakanya sakali jar Nabi Musa sumbalih sapi, tahu lo? Sumbalih sapi. Jadi ya sudah, cari sapinya sumbalih ai. Habis sudah kada bangalih-ngalih. Ini parak satahun nya ulihan sapinya, kenapa? Kalau karancakan batakun, sumbalih sapi. Sapi nang kayapa? Sapinya kayapa? Nyata sapi tu, sapi kaya itu ya sudah kalo. Ada macam-macam sapinya, sagala balangnya ditakuni jua. Sagala sapinya itu sapi nang pernah mambajak sawah kah atau nang istirahat aja ka dalam kandang gitu kan sapinya. Sagala sampai ka situ ditakuni, lalu bangalih ai. Wa ma kadu yaf'alun. Hampir-hampir mereka itu kada dapat sapinya. Dahulu kisahnya, kisah Nabi Musa nang manyumbalih sapi. Surah Al-Baqarah atau surah sapi. Lantaran kabanyakan batakun. Wa idha'atal mali, tamasuk nang diharamkan Allah Ta'ala, idha'atal mal, urang nang mubazir, urang nang katuju mambuang-buang harta, dibuang-buangakan harta, artinya menggunakan harta kepada tempat nang kada semestinya, buang-buang ngarannya. Buang-buang. Akhir tahun kena nukar marcon, cucul marcon. Buang-buang duit kena. Sabilah berapa situ? Sabilah 10.000. Ya kan disumbangakan ke masjid. 10.000. Kadanya nyumbang jua jar kena. Ya, daripada handak jawab tarus nih. Idha'atal mal, membuang-buang harta, innal mubadzirina kanu ikhwanasy syayatin. Urang mubadzir katuju membuang-buang duit itu termasuk dangsanak syaitan. Badangsanak, baangkatan dangsanak lawan syaitan. Lawan kena syaitan inya kada mambiarakan dangsanaknya masuk ke surga, mesti dibawanya ke neraka. Dicariinya kena dangsanaknya, dangsanak pang. Kan syaitan masuk neraka kalo. Dicariinya dangsanaknya. Siapa dangsanak syaitan? Urang nang mubadzir katuju membuang-buang harta. Padahal ngalih kalo mencari harta dibuang-buangnya. Termasuk nang diharamakan jua. Muttafaqun alaih. Qauluhu man'an, ada perkataan sabda Nabi man'an tadi. Man itu maknahu, man'an maknahu, maknanya man'u ma wajaba alaihi. Menolak sesuatu nang diwajibkan Allah kepadanya. Sesuatu nang diwajibkan Allah lawan inya. Kan inya urang muslim, urang mukmin, banyak nang diwajibkan Allah kewajiban lawan inya. Lalu ditolaknya, artinya maingkari kewajiban. Itu man'an maknanya diharamakan jua. Wa hati, hati itu maknanya talabu ma laisa lahu, menuntut sesuatu nang bukan hak baginya. Menuntut sesuatu nang bukan hak baginya, kada hak inya dituntutnya. Sampai-sampai gara-gara inya maambil hak urang tadi, nang aturan kana hak, kada kana. Kasian. Fakir miskin kasian, ya kan, sugih banyak aja bisi. Wa wa'dul banat, itu maknanya dafnuhunna fil hayati. Ini zaman jahiliyah. Mamatak akan mereka itu, menanam akan mereka itu hidup-hidup, fil hayati, pada hidup-hidup, di waktunya hidup, mamatak anak hidup-hidup, itu zaman jahiliyah kalo. Mun wahini pang, ya nang manggugurakan anak tuh. Nang sudah hidup dalam rahim digugurakannya, termasuk dosa ganal ngitu. Bahkan ada sanksinya lah. Mun ketahuan polisi, tangkap urang akhirnya. Wa qila wa qal. Apa makna wa qila wa qal? Maknahu, maknanya pengertian qila wa qal adalah al haditsu bi kulli ma yasma'uhu. Mamandir atau berkata-kata atau berbicara bi kulli, dengan tiap-tiap, dengan sekalian, ma yasma'uhu, barang nang mendengar ia akan dia. Napa nang didangarnya, dipandirnya pulang. Fayaqulu, maka inya berkata, qila kada. Dikatakan orang nang kaini-kaini. Wa qala fulan, dan berkata si fulan, berkata si fulan kada seperti ini. Mimma la ya'lamu sihhatahu, daripada sesuatu kejadian, mimma, daripada sesuatu kejadian, la ya'lamu sihhatahu, yang kada tahu inya akan kabujurannya. Artinya kada, apa nih, kada mahadiri, kada tahu kisahnya jua, pa iya ja bapandir, nah itu qila wa qal ngarannya. Wa la yadhunnuha, dan tiada sangka-sangkaannya, dasar kada tahu kisahnya. Wa kafa bil mar'i kadziban, dan cukuplah bagi seseorang itu badusta, ayyuhadditsa, bahwa bercakap-cakap ia, bahwa bapandir ia, bikulli ma sami'a, dengan tiap-tiap barang nang inya mandangarnya. Artinya jangan ditambahi lagi, nang kada wa kadanya nah, jangan ditambahi lagi. Seadanya tu pang, napa nang didangarnya itu nang disampaikannya. Wa idha'atul mali, idha'ah mal, menyia-nyiakan harta, apa maksud? Tabdziruhu, mubazir, membuang-buang. Tukarakan ka minyak gas, diulah apa kena? Baligaman inya. Buang-buang duit jua. Tukarakan karbit, baligaman kena. Nang banyak mercon pang parak tahun baru nih. Mercon. Apalagi trompet. Nanti apa ada? Biar kada trompet itu tetap ai tahun baru tanggal 1 jua lah. Baramian jan. Baik nu kaya trompet tukarakan ka pentol, makan banyak, kanyang aja ya. Trompet tu pada manganyangi lalu, termasuk buang-buang jua lah. Kada hasilnya jua. Pokoknya mun kadada hasilnya tu buang-buang ngarannya. Termasuk trompet tahun baru kena, napa lagi, anu, mercon nang sampai ke atas langit itu anunya, handak nembak langit inya. Buang-buang gitu. Innal mubadzirin kanu ikhwana syayatin. Nang katuju mubazir itu saudaranya syaitan. Wa sarfuhu, dan mempergunakan harta inya, fi ghairil wujuh al ma'dzuni, pada selain jalan-jalannya al-ma'duni nang diidini oleh syariat. Menggunakan harta ke tempat nang kada diidini oleh hukum syariat. Menyumbang jua, nyumbang harta. Gasan kaya apa? Gasan baulah bioskop misalnya. Di kampung handak maulah rumah karaokean atau rumah bioskop, lalu bapintaan misalnya, menyumbang, nah, termasuk jua tu, termasuk idha'atul mal jua, diharamkan jua, kada boleh jua kita. Lagi urang handak bangun gereja misalnya, umpat nyumbang jua. Aduh, itu anu, idha'atul mal. Min maqasidil akhirah, daripada tujuan-tujuan akhirat, wad dunya, dan dunia. Nang kada bapaidah lalu, kada paidahnya. Maka namun kita manggawi itu sesuatu nang kada bapaidah lalu, itu tanda keislaman kita dipertanyakan. Ya lo, ada hadisnya, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Tanda Islam seseorang itu bagus, Islam kita bagus nih, tandanya ada, yaitu memperbuat sesuatu nang ada paedahnya. Itu Islam kita bagus tuh, tandanya. Balikannya, mafhum mukhalafahnya, artinya tanda Islam kita kada bagus, kita katuju manggawi nang kada bapaedah. Hakun aja semalaman kada sing guringan, main game aja misalnya. Batungkat korek api mata, manahani ngantuk nih, sampai bakangkuak ayam. Mulai jam, mulai baisa, tahan aja. Batis, apa nih? Batis tibak bangkak-bangkak diigut nyamuk, tahan aja nya. Itu adakah faedahnya? Rasanya kada bafaedah pang lagi. Gawian nang kadada faedahnya tuh katuju kita manggawi, itu tanda keislaman kita dipertanyakan. Keislaman kita, handak kalau Islam kita sempurna, tapi gawian kada bafaedah, itu tanda Islam kita belum sempurna lagi. Min husni islamil mar'i, artinya Islam kita kada baik. Apa kada baik? Islam kita belum subur lagi. Islam kita masih gersang. Katuju banar lagi manggawi nang kada bafaedah. Bapak lawan Idah. Wa tarku hifdhihi, dan meninggalkan memelihara harta tadi. Harta nikmat jua, wajib jua kita jaga. Barang aja maandak. Termasuk nang dibenci Allah Ta'ala jua, harta sing banyakan, barang aja maandak. Kandaraan sing larangan diandak di pinggir kartak aja, bakunci kada. Bahkan kuncinya dicangkangakan ja pulang. Nah, itu masuk buang-buang duit jua, termasuk mubazir jua kita. Baik sadakahakan ya lah, bariakan nang pondokan nang sekolah ya, baik nang kaya itu. Bariakan kendaraan gasan ikam sekolah nah, ada pahalanya. Ada jua bariakan ka maling ya lah. Ma'a imkanil hifdhi, beserta memungkinakan aja manjaganya, memeliharanya. Tapi disembarangakannya, inya kada menyukuri nikmat ngarannya gitu. Wa katsratus su'ali, dan banyak batakun atau banyak meminta bisa yang kita. Al ilhahu, suka batakun bahasa kita nih, katuju batakun, katuju meminta, katuju banarnya meminta, katuju banarnya batakun. Fima, pada sesuatu, la hajata ilaihi, yang tiada ada hajat ia kepadanya. Kalau bahasa kita, tahu aja batakun aja pulang. Banyak aja bisi duit, minta aja lagi. Wa fil babi, dan pada satu bab, Dan wa fil babi, dan pada bab, ahaditsun sabaqat, ahaditsu sabaqat. Ada beberapa hadis nang sudah lalu, nang sudah lalu di sebelahnya. Fil babi qablahu, pada bab nang sebelumnya. Ka hadis, seperti hadis, wa aqta'a man qata'aki, ya man qata'aki, dan memutuskan ia akan orang nang memutuskan akan engkau, ia nang memutuskan kaya saudaraan tadi, kaya silaturahim. Wa aqta'a, dan memutuskan ia, man qata'aki, orang nang memutuskan akan engkau. Wa fi hadisin, dan ada hadis yang terdahulu, man qata'ani qata'ahullah. Barang siapa nang menghubungkan, barang siapa nang memutuskan hubungan lawan aku, Nabi nih, maka qata'ahullah, memutuskan akan dia oleh Allah. Itu babnya, bab pasal, bab haram durhaka lawan mama abah, itu haram pulang memutuskan tali silaturahim. Jadi hendaklah nang ngaran tali persaudaraan ini kita jangan diputusakan, malah kita kuati. Ya kalo, badangsanakan, bersaudara semuanyaan. Antara Muhajirin lawan Ansor aja disaudaraakan kalo oleh Nabi, didangsanakakan oleh Nabi. Bahalat rumah atau bahalat kampung, ya tu kada basapaan ini maksudnya. Batatai rumah nih kada basapaan. Sudah ai, misal terjadi nang kaya itu, bataubat ai, babaik-baik. Kena telanjur, kalau pina telanjur datang kiamat, kiamat halus, kiamat kecil, ya mati ya lo, kada sampat barilaan. Nang di akhirat baurusan ngalih banar kena. Urusan nang ada gin banyak banar, tambah pulang nang kada basapaan ngini nah. Mun sudah-sudah terjadi, biar ai sudah, batobat ai barataan nih. Nang ada, misalnya ada nang kada basapaan lawan urang higa rumah, basapaan, batobat ngaran nang itu, jangan dibawa ke mati. Bangga bawa dosa ngaran nang itu. Iih. Siapa nang mamulai, nang baik-baik nih. Mamulai inya, inya situ nang paling ganal pahalanya, mamulai menyatukan atau menghubungkan tali silaturahim nang pagat. Biasanya urang bahigaan rumah bisa jua nih, bisa jua nang kada basapaan, urang badangsanak kada basapaan. Sudah ai sudah, bataubatan sudah ampih. Mungkin jua gara-gara nang kaitu nah, kampung kada babarkat bisa jua. Nah, banyak di kampung nang kada basapaan. Bisa jua hilang barkat kampung. Macam-macam dosa, ya kalo. Macam-macam dosa nang diperbuat di kampung, makanya hilang kena barakatnya. Cuman mun sudah talanggari kaitu, ya sudah ai sudah, sadar ai sudah. Sasar sahari kita sasar mamaraki lawan kiamat kecil, kematian. Jangan sampai urusan dunia ini kita bawa ke akhirat. Kasian kena di akhirat. Maka tujuan kita, tujuan kita dunianya bagus, akhiratnya bahagia, itu kalo. Untuk apa aja dunia bahagia tapi akhirat melarat. Kenapa? Karena urusan dunia banyak nang dibawa ke akhirat. Di antaranya apa tadi? Kada basapaan. Lantaran basasadikan balasnya nih. Gara-gara dunia aja nih. Pungkalanya basasarikan balasnya. Kada kawa manahani sarik, kada bersifat hilim, dikuasai oleh amarah, marah, sarik nih. Padahal menurut Rasulullah pulang, sifat marah itu sakakawanya kita tahani. Ya nang ada sifat hilim tuh, ya kalo. Karena lamun kita turutakan sifat marah, lamun kita turutakan, samunyaan sifat-sifat nang kada bagus tu kaluaran am. Habis kaluaran gara-gara kita buka kuncinya. Misalnya asal nang kada basapaan tu basarikan balasnya. Timbul dari marah, ya kalo, basarikan. Tapi jaga sangkalian marah nih, sangkalian panyarikan. Karena ibaratnya urang panyarikan itu ibarat gudang tadi kuncinya inya. Pemarah itu kuncinya ibarat gudang nih. Hati kita nih gudang misalnya. Lalu pemarah itu kuncinya. Lamun dibuka pemarah, sifat pemarah kita turutakan membuka kuncinya ngarannya. Kunci gudang dibuka, lalu kaluaran ai sifat nang lain-lain. Sifat hasad, dengki, kabur, macam-macam kaluaran semuanyaan. Kenapa? Kuncinya dibuka. Kenapa kuncinya? Menurutakan amarah, menurutkan rasa sarik. Makanya disuruh kita bersifat hilim. Hilim. Bahasa kita kada panyarikan hilim nyawa, hilim. Lain hilim nang bulat di kapala tu, lain nang is usu, is usu. Haiki, napa bacaannya? Hilim. Hilimnya bacaannya Suzuki. Sedangkan kakanakan waja, is usu, is usu, haiki, baca pang, hilim. Lihat gitu di hiburannya kita. Habisannya gitu aja. Jaga lah, jaga sangkira jangan bajiranan, jangan bapaut, bajiranan jangan kada basapaan aja itu nah, sudah kesalahan-kesalahan itu jangan diingatakan lagi. Itu lawan mama abah kita baiki, ada abah lagi syukuri, mama kadada lagi doakan sidinnya kalo. Itu atau kaduanya kadada lagi, doakan. Nang paling nikmat nang paling ganal jua, ada mama, ada abah, kaduanya masih. Itu lahan kita untuk memperbanyak pahala berbuat bakti lawan mama, lawan abah, disyukuri ngitu. Jangan sekali-kali kita tinggi perkataan kita pada mama abah, nyaring perkataan kita pada mama abah. Itu semuanya itu dosa ganal semuanya. Minta ampun, minta maaf lawan, minta rila lawan abah lawan mama mun masih ada. Itu aja nang dapat disampaikan malam ini lah. Insya Allah kita sambung pulang kena bulan dudi lah. Bulan dudi ya pulang kena. Mudahan ada berkat manfaat lawan kita barataan. Ada kesalahan minta rela, minta ampun. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى لنا من أعمالنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.